Azul fell-akent, azul fell-awen, ɣef wayen iḍerrun ussan-agi di tmurt n Lezzayer. Ad d-nini awal, nekni s wid yettnaɣen ɣef tlelli, s wid yettnaɣen ɣef izerfan n wemdan, nekni s wid yettnaɣen i wakken ad yettuqader yal yiwen. Nekni s wid yettnaɣen mgal tameḥqranit, nekni s wid yeẓran d acu i d meḥyaf, d acu i d azaglu, d acu i d adabu amesbaṭli. Yal mi ara yekker wegdud i wakken ad ibeddel kra di tilawt-is, d ayen yessefraḥen, d ayen iwumi ilaq ad neg afud, iwumi nezmer kan ad nessirem akken ad yessiweḍ ɣer yiswi-s. Imdanen mgaraden, adabu yiwen, iban ɣer wanda d-tikli. Imdanen mxallafen, lbaṭel yiwen, ay t-irennun d tadukli. Umneɣ ay akken ɣezzif yiḍ, uleqrar ad yali wass. Umneɣ ay akken iɛeṭṭel usigna, yella yiṭij tella ṭṭya-s. Umneɣ akken izad lbaṭel, tagnit ad tezzi s lehna-s. Mmagret tafsut, mačči d tafsut n idammen, tafsut-nni iwumi bɣan tatut, tafsut-nni iwumi ugin tatut. Mmagret tafsut, tafsut d ijeǧǧigen, mmagret lehna, mmagret asirem, mmagret amezruy, arut s ifassen-nwen, amnet s yiman-nwen, nekk s yiman-iw, nekk s wul-iw, nekk s tezlit-iw, fkiɣ-awen tallelt-iw, aql-i ɣer yidis n wid yettnaɣen anda ma llan, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Tmazɣa, deg umaḍal, di yal tama. Ttḥadaret iman-nwen.